Kumalaki chapter 2 verse 15. Umalaki chapter 2 verse 15. Uthini masifundeni sonke 1 2. Andithina kaloku Undikhoyo. uboy yena bona abafuna uyofunda esikolweni sesiXhosa kufanele bafunde pha. Oh yintana. Andithina kaloku undikhoyo indoda nomfazi wabenza baba banye ngomzimba nangomoya. ngani abenze babe banye wayifuna babe nenzala emhlonelayo Thixo. Wayefuna ntoni? Inzala Babe nenzala emhlonelayo Thixo. Yes. Ngoko ke ulawuleni umoya wenu ungaziphuli izithembiso ozenze nomfazi wobutsha bakho. Then siye ku-English u-NLT 1 2. Didn't the Lord make you one with your wife? In body and spirit you are his. And what does he want? Again. And what does he want? Again. And what does he want? Phendula ke. Godly children from your union. Phinde emva what And what does he want? again. And what does he want? Phendula ke. Godly children from your union. Next. So guard your heart. Remain loyal to the wife of your youth. I-topic yethu ithini? The call, i-theme ye-conference. Ithini? The call to raise godly children. Le topic isho ukuthi sonke apha noba isho kubantu abathile. Ukuthi sonke. Hayi umuntu maphela into ayicingayo. Isho nakuboy nakupapa. Le topic isho ukuthi sonke. Mabaphama izandla abantu nisive kahle isiXhosa sami. Abana abantwana ekufuneka bebakhulisile. Hands up. Abantu andithanga abantu abanabantwana. Ndithi abantu abanabantwana efanele bebakhulisile. Imani kuthena taniva nje ndithi andithanga makuphakamise abantu abanabantwana. Sithi makuphakamise abantu abanabantwana ekufanele babakhulise. Ndiphinde okugqibela. Hayi bayibambile abaninzi. Ningacinga uba xa ndiphinda ngenxa bayibanjwanga. Ndithi abantu abanabantwana efanele ufuna uyidibanise le nto. Ungathi abantu abanabantwana. Uthi abantu abanabantwana befanele babakhulise. Babaphama izandla. Hayi ndiyanincama.
nini mamele nje kokuqala. Hayi ndifuna uyibeka. Okay, mhlawumbe masiza le ndlela kaTata uDlelanga ke. Abantu abane responsibility yokukhulisa abantwana baphama izandla. Sizafumana same results nje maPrinsana. Oh hayi bakhona ababhadlileyo abambalo. Masiphanga malo izandla kakhulu abantu abanoxanduva lokukhulisa abantwana. Bakhona abantu ababhadlileyo abanye bazimathele nje. Wonke umuntu olapha unoxanduva lokukhulisa umntwana qha kushiyana ixesha zomkhulisa ngalo. Akunjalo lwazi? Yelwazi kwetini. Awuzukhulisa abantwana. Ke ngoyisandla sakho uhlaleleni phansi. Ngubani omnye besenze besiphansi uSisipho osiphakamise late. Uziphakamise sendikuqaphele kwabantu zobangxolisa. Mabaphinde ke ngoku bonke abantu abane responsibility of raising children. Again, mayi kakhulu mazinyuka kakhulu izandla ngaphandle kwezogogo. Ezogogo azinyuswa kakhulu. Abantu abane responsibility yokukhulisa abantwana nozipho. Baphakamisile pha. Wonke umuntu olapha makaphula apha, thank you. Wonke umuntu olapha une responsibility yokuthini yokukhulisa umntwana qha omnye sele ezomkhulisa ngoku. Omnye ngamkhulisa next year, omnye ngamkhulisa kwiminyaka elishumi ezayo, omnye ngamkhulisa kwiminyaka. So into xa ikude ayitheli ukuthi ayizubakho. And lento yethu singabantu yokumatha. Usisipho athi xa emngaka. Kukho into eyidla usho ngogogo tho iphinde itoleke kakubi ngoku. Ogogo bakudala babethi xa ukhulisa intombazana ukuthi uyokhulisa ntoni? Umfazi womuntu. Ndicimba yayi right because it was yayithetha nokupreparishwa for likelihood. And lanto yayingathi iba nepressure yokuba nditshata nini. Kodwa yesithi be prepared for what would come in the future. So abantwana balapha bonke khani mamelisise Sisipho. Kuba abantwana bakhuliswa kanjani lapha? Lindo. Because into yenzekayo ngo thina sivele sifune ukuyojima ngosesiseringini. Upalwa kungona uhamba iseminars okhulisa abantwana ngosebekhona. Sebekuxake ngoku. That's why you'll find ukuthi abazali abaninzi abazange balungiselelwe ukukhulisa abantwana kusekude. Uyabona ngulwazi wenza ugrade 11. Kodwa lento azoba yiyo uqale ukuyilungiselelwa eneminyaka emingaphi kane kwa grade R. Uqale na 5 years ulwa. Elungiselelwa into azoba yiyo after 15 years and more. But leyo khulisa abantwana ihleli ngathi impossible or ikude kakhulu abantu abayihoyi kwayihoya. That's why you'll find ukuthi abantu xa sebe bechatile kufuneka bayoleqa la premarital counseling ye6 months. Abese ecingela ba yiyo ke ngwazo oyisebenzisa ukukhulisa abantwana. That's why uma uzilibala nezazinto wawuzifundiswa pha. Mabaphinde baphakama izandla abantu abane responsibility of raising children. Ulwaye ngathi yonqena. Maphakama izandla abantu abane responsibility of raising children. Kuphakamise no Liema, no Papa. Anditsho papa sebeqalile ngokufunda ukulungisela icareer. Fanele baqale nolungisela abantwana ngoku. Imani ke lo mntwana bekuncokolwa ngaye apha kuthiwa ufuna uba ngugqirha kungenza kabe ngugqirha. Kungenza kabe ngugqirha kungenza angabi nguye. So that's why nawe kungenzeka uchate kungenzeka ungachati kungenzeka uchate ube nomntwana kungenzeka uchate ungabi namntwana but you need to be prepared still. Ayizutshintshe yakho imaths ibe imaths yomuntu obonakala ngathi ngekabe ngugqirha. Imaths inye whether
uzogqibela ungugqirha noba uzogqibela uligqirha kuyafana. So sithi ke uyabona ngoku abantwana bathanda ukufeba nokuthanda amakhwenkwe ngeba wathanda amakhwenkwe xa benokwazi uba hey kuzawufuna ndikhulisa abantwana kanene. Le mosharha ndizoyenza ngoku izawundichana abafana ngebadlala into zobufana because bayazi ukuthi ndilungiselela abantwana. So ndinetopic endirhala uyikhawulezisa namhlanje ndizove ndiyishaye ngezi lights umzonkana uzondinceda ababhali notes bazoqhwi. Ndifuna ukuyibetha ndiyigqibe in 1 hour 20 or 1 hour 10 from now. Biblical keys to raising godly children. Yabona ke abantu bethu bawukhulisa abantwana bamamelanga ngoku. Papa, andibe niphamise izandla nina nathi nizokhulisa abantwana. Makubhalwe phela. Omnyunethi ethi le ncwadi nizobhala kuyo ngoku iyobiphi 10 years to come. No kaloku incwadi yoba ukwazi ukurefresh. And endiyiphawuleyo uyazi ba lento yongatrain ekhuliseni abantwana imost yabazali bayacinezelana. Kubakho lo mzala spoil abantwana. Kubekho lo mzala train abantwana. Uphalwa abantwana bazomzonda ngomnye bathi ukhohlakele because omnye unguthwiti. So kufanele ngoniqiniseke xa ningabazali uba namhlanje niyafunda abantwana bakhuliswa kanjani. Biblical keys. Biblical keys to raising godly children. Masiyeke mzongana. Sizoqala before marriage. Into yokulungiselela ukukhulisa abantwana kukho into efanele uzenze before marriage phambi kokuba utshate. Nazi ya izinto mawuzenze Sunday school basishoni. Zinto noma ungazenzi xa ulungisela ukukhulisa abantwana. Honor marriage and don't defile marriage bed. Hlonipha umtshato ngungabikho. Nivini? Suppose. Hlonipha ntoni? Xa kufika inkwenkwe ifuna ukuthandana nawe yithi ndingumfazi womntu. Izothi inkwenkwe uphi uthi in the future. Andithi naleyo ubugqirha uvele wayichuqinisekile nangona kungenzeka ingabikho. So naleke ngoxa esithi umuntu umbika ngaka ubona ngani uzotshata. Uzomxelela uba nobugqirha ndibona ngathi uzoba nguye kona ngondifela ichaya. So ke ngoku ayikho into endiyiyo ngoku engandithintela uba ndazi ukuba possibly ndingayintoni. So abantwana bonke mabaphakame abafazi babantu beme ngenyawo aba bangakendi. Nithi mabaphakame abafazi babantu abangakendi andizuyiyeka lento. Veza kwethini video. Ngaphandle kogogo. Abafazi babantu abangakendi namadoda abantu angakazeki potential. Kaloku ke kuthiwe uba bekuthatha ngogqirha isingogqirha abangomso. Ojo kocekana badelela noma kwenzekani. Cela noJoke bandlala ndiyashumaya. Mabeza pha ngaphambili. Andizazo nicelela michato. Uyazi bani zoza. Phuma ikhaba lonke phambi kwakho. Okanye vele umbuzo uba wendele kubani. Naku uziphose ebuza abantu baboshata ba asimazi umuntu esomtshata. Okay, mamelani ke bantwana be Sunday school isikakhulu abadala nangxaki nabo. Sunday school sithi sizomazi nini umuntu esomtshata 15 years from now. How many years?
20, 15, masithi somazi nini 20 years. So ithela ukuthi ngwasihambe sifunana nabafazi ngu. Usipho. Zipho. Asibabuzi ke ngwabantu abawushada nabantu because bazoshada nabo in 20 years to come. How many years? How many years? 20 years. How will you know umuntu ozomshada? 20 years. So umuntu ubuya kubuza ke ngokuzoshada nabantu uthini? Uthi uthi uzoshada 20 years? Uthi kaloku wena ndizokwazi in 20 years. Umxelele uba ask me 20 years. 20 years what? Ngesingesi. Ask me in 20 years time. Oh boy, aba. Plus how many years? 20. How old are you, boy? Eh? Una 12 boy. So singathi about 14 years. Masibane ko 26 years ungenza ubuzwa ngogqirha phela. Okanye ufuna uthi kwephi iminyaka elili? Eh? Nditheka lokhu mna uboy una 12 ngokandithi. Ndithi ke ngo 14 years from now. Because ungenza ubuzoba ngugqirha. So nina nizicingela nje abantu abazokwenza idiploma. Then lona umntwana, how old are you? 15. She's 15. Yena simnika 15 years. Intombazana lokusinika ixesha elikude enze bengapheniki. Not that izoba yi-15 years. 15 years to come. Ndizama ukuthi ke abantu abami hayi aba sebadala noko. Nina nibancinci. Into enixelela yona isimple eyokuba don't look for husbands ngoku. Nidive kakuhle. Andithi nibuthi nibadala lokungendi ndithi nibadala for me to explain le detail. Neville wadansa wena ulungisela ukukhulisa abantwana xa udansa la. Hayi ngathi kuzoba nzima apha. Uzipho, how old is he? Is she? Kusho ukuthi in how many years? 25 years to come. So izama ukuthini ke ngolento ithi maba relax. Ulwazi, how are you? How old are you? Nisine ngantoni ke ngo? Eh? Ulwazi una 17. Kusho ukuthi uzokwazi nini? Simnika how many years yena? Simnike 8, masimnike 10. So kusho ulwa uzokwazi nini? Uba uzoshada nini? 10 years. Ithethe ukuthi ke ngoku ulwa maka relaxe. Makangayijongi intombazana azoyichata. Because nentombazana ngoku angaboni ngathi uyithanda kakhulu akazi uyichata i10 years ukuthi gqidi. Kaba wathi lwa omnye utata umfundisi, ongutata umfundisi unqumalo, wathi suyiphaphele into yentombazana because usazobona inqwaba amantombazana. Kukhona le uyibone junior, khona le uyibone high school, khona le uzoyibona university. Usekhona uzombona emsebenzini. Ukhona uzombona enkomfeni. So ingqondo yakho mayiphumle ngokulwa. Umfowabo uJogi, how old are you? Huh? 22. Simnika how many years? 8. Question. 8 years to come. Don't look for girls. Ujogi. Simnika 2 months. Kubasele ethenjisiwe. Lo senembuzini? Lo, how old are you? Una 15 years. Ungabuphuphuzela lamakhwenkwe lapha. Wena. So kutsho ukuthi osiphe nabantwana you are not looking. You are not even waiting for a proposal. Wena 16 singuna 14 years lapha. Kusho ukuthi ingqondo zabantwana fanele ziphumle into mabayenze mabafunde how to raise children.
bafunde ukuvuka ekuseni kwenza benzele umama azale iti. Akunjalo mama Lisha? Bavuswe ngo-5 siphe ukumane usethuka nje noba ngolwesithathu noba ngo-5 omnye ngeveki. Uvuke uyopheka isidudu. Uphekele umama womyeni wakho ongamfumana in 15 years time. Ivakala into befuna ukuyitsho bantwana. So ithi le ntshumayelo egesh. Hayi. Sizonsinyela kwabantwana. So kushuthi wonke lo muntu lapha ke ngoku unabantwana efuneke bakhulisile and sometimes kuyenzeka ingathi bengabakho. Usisi wakho abhubhe, ubhuti wakho abhubhe, umama wakho azale khona ngosemdala ngemiracle abesebhubha. Kufuneka bakhulisa umntwana. So izame ukuthi lento uxanduva lokukhulisa umntwana ngumsebenzi ongenanto yakwenza nesex. So xa kuthethwa ngomntwana, don't think about sex, think about children. Sivene ke ubulumko yena umdala nganani? Una 12 kusho ukuthi simnika ntoni? 16. I know 16. 18. Besithalo kwabafana sibane ko 26. Aba basebathi uncaku. Uthi wena boy ufuna unikwa iminyaka engaphi? 26. Sikunika 26. 14. 14 from now. Kutsho ukuthi nokusazophumla ke lo muntu. So kutsho ukuthi anijonge kwicala linamantombazana amakwedini. Ubuma lo. Una 17 now. Sithe simnika ntoni ulwa no malo? 10 years basa ku 27. So ningabe niphukuphukuza lapha nibhudana nezifundo. Usisipho ngokugqibela ke lo ingade abantu bathi nizoshumayela nini. Ndifuna iziqave lento. Ngidida ningaphukuza abantwana nifuna amakhwenkwe. Ndifuna intoni ngoku indlela zokukhulisa abantwana nomyeni ongamfumana in how many years time? 15 years time. Do you even have to start thinking? Udinga ukucinga ngempumulo yakho mama bengakanani? Hayi. So xa befika ngabafana uyabaxelela uba ndingumfazi womuntu ozotshata in 15 years time, ndizawumazi kulo 15 years time. Ningabe nizama umazi lapha nithi zamule nganisa belungu. Nivile singabe sinqandana nani lapha. Kaloku sikula point ithini la point? Honor marriage. Engeza how many years to come? 15 years. And if you didn't honor your marriage now, uzoyongena emtshatweni othungiweyo. Umtshato njani? Othungiweyo. Ukuzibona izihlangu xa zithungiwe nempahla xa zithungiwe. Not ukuthungwa nje to be repaired. Uzobona umtshato o-repaired. You akadli una mntana. Into bencinci lento nendisicimba indala. How old are you? 18. Oh una 8 James hlala ngawo ayihlafuna mntana. Hambani uyohlala phansi. Gesh, how old are you? 6. Okay. Nithetha uba nalo ngoku ufuna ajonge abantwana bakhuliswa kanjani? Mungakanani kanene lo nompha? Uzoba nabantwana how many years time? How many years time? How many years time? 29 years time. Makahlale naye ufunda. Mamelane ngibandi yitsho ke bazali ndizama ukuveza ukuthi le topic ayoyabantu abanabantwana. Ayo topic yabantu ayo topic yabazali ndinibonile pha kuqala nisithi ngokuphakamisa abazali bodwa la. Bolomko. On Sunday ndizobe nibuza kuba how do you prepare for ukukhulisa abantwana? Sithi ke before marriage what do? You honor your prospective marriage. Okay, masifake emzongana prospective pa so that ithanda ba a bit clearer. Honor your prospective marriage. Sithi ke uyenza njani lonto? Uhlonipha njani umtshato wakho zayo? Plan not to have sex ever. Not to ever have sex. Why to have sex ever? Uyefana ne? Plan
not to have sex ever before marriage. Don't entertain marriage or sexual thoughts out of marriage. Izinto zokucinga ngesex suzivumele engqondweni yakho zihlale ngaloo ndlela uhlonipha umtshato wakho ongabakho. Kukhona umama ekuthiwa nguGraka watshata neminyaka emingakane benotata lo vele ubuze pha kuGoogle. Ndenzela abantu sebencamile apha ecaweni. Abantu sebetheni abazalwane yazi ba abazalwane ngamanye amaxesha bake bebe ngabantu nje ubona uba lo mzalwane ungumuntu ngqo. Kaloku thina singobantu singabantwana bakaThixo asincami and we don't pursue. Okokuqala awufanelanga uncama because you were not pursuing in the first place. Kuthiwa watshata neminyaka engakhi 52. Yathiwa ngoma eculayo kusisi isencane sho singesi isencane lengane. Kwena xesha akwazi unyuka kwiremp akwazi ukunyuka kwizitebhisi kodwa uyingane njani encane. So ndizama ukuthi bazalwane into yomtshato cela ndibheke into yokuthunywa nguThixo. nguThixo ekuthuma ukuba ufuna uzalele abantwana abagodly kusho ukuthi ubusondela kuMaria in a way. Qha ke wena awuzumitha ngomoya ingcwele. So umtshato ayonto yesex ayonto yakubonisa abantu ayonto yakini qha uThixo sube efuna ihlabathi ligcwale ngabantwana abahlonela yena. So sithi ke continue to do what? Plan uba ungabe na sex ungenzi sex then nengcinga ezine sex phakathi zibeke ecaleni malo for how many years? 14 years. Sithi how many years? 10 years komalo. Next. Endingabaziyo ngaba ngafuna ukutshata sebadala bengamadoda andiyazi bingqondo iphike apha. Ucaba ushata so libala negama lomuntu xa kuthiwa afunga. Kuthiwe ndifunga ndinyanisile ukuba mna sibani ba ndiyakuthabatha wena no umani ungubani kanene. Ndisho ebafaneni umfana ongatshatiyo ekhulile ndiyamonyanya. Ya umfana ongatshatiyo semdala uyasehlisa. Because kaloku andithi pha emakhaya kuthenjiwe uba obethu bombungqalile. Kuyaziwa uba abantu abamathileyo zezincila zi-useless. Ngoku nawe xa vele ube nesimilo esifana nesincila selalini. Sithi ke number 2 into ya before marriage le andithi plan to get them within a godly union called marriage. Shuthi into mayiplane ngoku sisipho ukuba abantwana ubafumane ephi within a godly union. Antibe kuthiwa uThixo ubenze he requires or he wants godly children from your union. And nina into endiyiphawu leyo bazalwane imitshato niyifunela nina ni. Kanti umtshato is not about you. Umtshato is about God. That's why uzohamba uzingela le ndoda yakho, uhamba uzingela lo mfazi wakho ungamfumani kanti ubungazi uba umtshato ungoThixo umdali olindele ukuba abantu baqhame bande bazale godly children. Kuthiwa ke plan to get them, that is children. Faka brackets children phambi zonga. Plan to get them within a godly union. Yabona ngokolwa ubaba ngase planini lento lwa uba ndizofumana abantwana abateketiseka ngovuyo. Inoba umzali xa eteketisa umntwana ozalelwe ekhaya umteketisa ngovuyo. Umteketisa ngovuyo towards umntwana. Yeah, because umntwana ndithi uyamthanda.
kodwa akulovuyo towards unina umntwana. Inoba kwa wena uthi usamteketisa uba kwathi gqi unina uthule, because uzoba ngathi uyayikhuthaza le nje uyiphinde izale. Uzoba ngathi uthini intoni le njale kuba iphinde ithini izala. So kufanele umteketise xa ingakuboni, ubike athi gqi umbambe uyithume ungaqhibi, because afanelanga ibone sign. So sithi ngoku mayibe kwiplani lento sisipho, mayibe kwiplani kwinhlelo zakho ukuba ndinga, sisebenzisa undinga not undizo. I may get them, not I will get them, because itiming yakaThixo. Senza lo plani by not engaging in a recreational dating. Kukho abantu abaninzi abantwana zobafumana emtshatweni kodwa manje bendiqalisa dating yokudlala. Sungena kwi dating yokudlala, ngena kwi dating enjengale kaJogi. Andujogi ukwi dating ne courtship nayo yonke lonto. But siyamazi ba abadlali benonwabisa bazotshata. Xa ezoyobona unwabisa uyandifonela. So sungena kwi dating yokudlala yakwa grade 6 na grade 8 na grade 12. I dating ongena ngayo, ongena kuyo kukuba niphile together, senizama uqokolela into zoba nitshate. So sithi ke awukwazi ukuthi awuzuyenza sex kodwa ube usithi uzoyenza dating. Kunqwana umuntu othi ndizofaka unyawo lwami emlilweni kodwa ngeke ndichekwa mina, ndizokuavoid ukutsha kodwa ngizolufaka unyawo olulona. Ukutsha mose kusuke kufakeni unyawo andithi. So kusho ukuthi ayinangqondo ke ngokulonto. So awukwazi ukuthi uzokwenza dating kodwa uzo avoid sexual thoughts, because umuntu omdateayo sube nine romantic relationship, sube ungarelate kuye njengomfowenu. So ayifuneki lo nonsense la. Kuthi ke uyenza lonto yokuplana ukubafumana abantwana emtshatweni ngoba ungayenza intoni i-dating yokudlala. Number 2, uvela umxelele nomfana ofikayo esathi mall uthi ufuna ungitshata, athi hayi ndifuna ukutshata ndidlali ke mina, andiyenze recreational dating. Athi hayi ke ndifuna ukutshata, uthi wena ndikafuni ke mina ndisalile 14 years. Yabona lilo kanjani lento? What if inhliziyo iyamfuna yona? Asihambi ngenhliziyo apha, sihamba ngeplan. Asihamba ngantoni bantwana? Sihamba ngantoni? Because usezothi sowutshatile mhlambi inhliziyo iphinde ithatheke komnye uyokexa ezoncama. Number 2, by not arousing sexual interest. How do you arouse sexual interest? By this recreational dating. Nibe nisenze picnics. That's zonke ezi nonsense. So musuzenza, prepare yourself by observing and judging right from wrong family leaders or families. Kusho ukuthi ngokusemncinci kwazi ukubona abazali aba-wrong nabazali aba-right as far as you are concerned. Kodwa ungabi conclusive because usemncinci. So yiba nomdla nje sisipho ekujongeni abazali. Yiba nomdla ekujongeni abazali wena mntana we-Sunday school. Qala kulo wakho umzali umjonga ukwazi ukubona i-mistakes zikamama wakho, ukwazi ukubona i-mistakes zikatata wakho. Kungenjalo uzokweyela kuzo. Don't be fooled by how you love them. Uyakwazi ukumthanda utata wakho kodwa ube sombona ba angomzali uright lo. Ubone kwa elixesha wakuzala ngayo. If usaqhubeka ngeso similo but uba sesiyekile keso similo, they may be good parents even if bayenza lo blanda. Masinikeze ubabi ngathi umuntu othetha nindivulele ezi fans. Nandi anibona imilomo engezansi save yajinga kakhulu. Noba khona ingxaki ezokwenzeka. Yabo xa sethemu. Xa zolenga umlomo lo hlobo kusho ukuthi uyahamba. Asi. Khona obuzayo ukuthi ndicela ukubuza tata, njengoba usithi thina singekafiki kule age ka 26 yokhangela umuntu ozomtshata. Intoni Mfana lena? lo ne? Yes. Intoni lena ingaphumlisiyo emtshatweni? Curious nje tata. Engaphumulisi kanjani? I think misunderstanding when
Ubungave uthetha into yobana mabaye kuba busy bekhangelana namantombazana mabakhe baphumle bajonge incwadi. I think he misunderstood that. Also, Uba mabaphumze ingqondo Mabaphumze baye ingqondo kukha- ngoku- yes. kuba basaya emtshatweni apho ngaphunyulwayo. No kaloku mabe Ndizama ukwenza isense kaloku yalo mbuzo. uba mabaye wena you were saying mabaye kuba busy ngamantombazana ngoku mabakhe bareste uthi bafunde kaloku incwadi umbuzo zabo. yintoni engaphumziyo emtshatweni. Le ndingenza kuba Makacacise ubusaphila. Ngacacisa ubusaphila. Uthi ulili le ndiyitshoyo ibusondela ethi sithi makaphumle ngoku. Kusho into ungathi sithi makaphumla uxakeka ngoku xa sefika emtshatweni. Into exakisa emtshatweni ukukhulisa abantwana nje sikakhulu. Hey, abantwana ngumthwalo, abantwana ngamantshontsho. Ukuwabona amantshontsho xa uzama ukanqanda. Ngobani abaza amantshontsho? Chicks. Kubani okanqanda amantshontsho? Kunje ulwakwazela apha amantshontsho. Owabona apha amantshontsho ndoda. Phi eBizana? Xa unqanda amantshontsho uyabona uba awazi noba qala ngeliphi. So emtshatweni into exakisa kakhulu ngamantshontsho angabantwana xa bekhona. Okwesibini differing views kuwe noma ekhaya okanye wena notata ekhaya because aniphelelwa ingqondo azidibani ingqondo zenu zibe inhloko enye pha. Umuntu unengqondo yakhe unendlela abona ngayo. So umtshato umuntu osemtshatweni nguyena abila amanzi nje babecinga kuyodlalwa apha. Emtshatweni akudlalwa, emtshatweni akonwatywa. Emtshatweni wonwatyiswa ifruit. Kukhona abantombazana nango ayazazi bindlela frustrated ngayo ngamadoda awo. Mhlawumbe bakagqibine 10 years betshatile kodwa uyabona uba ndazifaka enhlokweni apha. Ifreedom yami yemka kudala. So amahedeni atsho kanjalo ke in a negative way but mina anditsho in a negative way kodwa fanele wazi uba mhla watshata iphelile freedom. Nali intshontsho ngokomgensana. So nivile sithi number 1 papa. Yeah papa. How do you prepare to raise golden children before marriage? Number 1, honor your prospective marriage. Hlonipha umtshato wakho ozayo. Number 2, plan abayibe kwiplan into yoba abantwana uba ndiyabafumana. Bazalwane sithi kungenzeka ungabafumani but ngeke sivele sithi mavele ngabikho iplan. Because if ayikho iplan awuzuyenza ipreparation. And thina singazange sixelelwe sibancinci abantwana bethu sibakhulisa nge-trial and error method. Utriale because we were not equipped. Number 3. Okay, when getting into marriage, ngiyaqala sathi lento yokupreparishela ukuba nabantwana abagodly iqala before marriage, then when getting into marriage ke ngoku. Marry a godly partner if you want to have godly children. Onovele wendele kusixhabhayo othile wakumithisayo ukuba ubone unyuka nengalo. Awusoze ukwazi ukufumana abantwana abagodly kwi-partner engekho godly. Kuthiwa God is against intermarriage since the times of the Israelites. Uthixo wayengafuni i-mixed marriages. Befanga ngathi not intermarriage but mixed zongani. Mixed marriages. Uthixo wayengayifuni lonto akufanelanga xa ngomzalwane. Ulijonga nokulijonga ehedeni awuyi nokuyothandaza xa kufika ehedeni. Xa kufika ehedeni ubona uSathane ozokulinga. Into vele isho enhlizweni yakho vele iyo Sathane uyanilinga. Noba lide ihedeni, noba lifutshane, noba lingqukuva, noba licwejile. Uvela usho nje uba andifuni nokuyicinga into yakho. Awukuyo part of my plans. Siyevana ke? Sithi ke God is against mixed marriages. That is between believers and non-believers. Wasiyefaka so that. Sorry nibantu abakwethu. Ndenzela ipoint yami ikwazi ukufundwa nangomuntu obengezanga nobengayimamelanga intshumayelo. God is against mixed marriages. Ubesofaka ibrackets that is between
believers and unbelievers. Ezi points ke bantu abakwethu ziyi-10. Uba nembizo amen na uzibona into eniyo. Because ndizawucacisa qho mna. Because ndithatha ngoba aniva. Masiqi okay mabafote ke mzongana then sizogqitha. Sithe uqala nento ulungisela abantwana onke before marriage. Sithe zingaphi izinto za before marriage ziyi-2. Uyawuhlonipha lamtshato wakho. Okwesibini uplane ukuba abantwana uzobafumana njani. Sabe sithi getting into marriage, marry a godly partner. Next. Number 4, during marriage but before giving birth to them. Usowutshatile ke nguJoki. Kutsho ukuthi kuMonday ngomhla we-4 we-5. kuMonday ngomhla we-5 kaJanuary uJoki utshata ngomhla we-4. Ngosiphuma kwi-fasting. Uzobe lungiselele elambile. Ndiyamvela shame. Uzolungiselela elambile. Umkakhe xa efika uzofika ngale nyanga kuqala ngayo sacrificial. So fanele noJoki ngabe emlungisa. But ke umntwana oright lo. Number 4, during marriage senitshatile ke ulungiselela abantwana. iSunday school izofakaza la nto ngo ningalinge nisifundekele ezinye izinto la. Asifundi sexualizing ngo. Sithetha ngo preparing keys. Mfana wathi uchache ndiyakwazi uyishaya ke le nto mfana wami. Sofakaza lapho ngasigezi. Handle your marriage relationship in a God-fearing way. Faku aims ongana pa. Umtshato wakho uphathe ngendlela ehlonipha uThixo. How? Have a correct understanding of the purpose of sex. Sex? Purpose of sexual relations. Yeah. Kuthi xa senitshatile fanele nazi uba isex akuyonto yakonwaba, ayonto yakudlala. Sifuna abantwana abagodly xa befumaneka ifake lonto. Xa betheni? Xa benokufumaneka. Abanye abantwana babafumana after 10 years, abanye babafumana after 15 years, abanye ababafumani. But ndiphawula into yoba noba awubafumananga abantwana abaphysical kodwa uThixo usoloko abazisa abantwana. Babe khona abantwana obakhulisayo, and that's why as notes wonke umuntu equalify nochatileyo nongatshatanga nozochata nongazochata, because we've got children to raise. Kuthiwa ke be faithful to your partner. So chatile ngothembeka. Okulandelayo, do not divorce your partner, because if you divorce your partner, siyazi sometimes you don't divorce your partner but they divorce you. Konomnyum 4 evele ipartner yakhe yayeka uthanda amadoda. Ngoku xa evele wayeka umuntu uthanda amadoda uzothini yongo? Mamprinsana. Avele umpumi ayeka uthanda emails. Email phofu. Ayeka uthanda email linguwe. Kuye kuthiwe God forbid ke. Andazi ba into bifana lanto yome soul rest in peace xa qhubiza igama umuntu ofile. Ungathini imcagele xa eve kube njalo. Umuntu avela ayeka ukuthanda aba besilisa. Afune inkalanzinzi ezifana naye. So sometimes zikhona imeko ezenza udivorce ungafuni. But ke ngoxa udivorce ungafuni unabantwana, nje babesithi kuyaxake kwemtshatweni, hayi kufanele uxakeke nyani wena. But kungcono ukuxakeka ngabantwana basemtshatweni abangenxa yedivorce. And ndiqonda uba nepartner yakho ekuxakisa kakhulu.
xa ndicinga into yokuxakisa kakhulu ipartner abantwana ongabafumana ngedikazini thule nto sisipho abantwana bammathanga aba ingathi le nto ikude le into abazana bafuna ukwethuka sebezala esibhedlela besithi mama ndixele ndibakhulisa kanjani abantwana kuba sembonelila umntwana xa seyile umntwana usakwazukucinga ndicinge uba mna befamba ispouse sakho siya-understanda xa bekudivosiwe because aba bantwana but ndiyacinga inganazi i-insecurities laa nto ndiyaziqikelela kaloku anivele imbheke umntu ngemilomeleleyo ndithi ifuna I think mna if udivosile ifuna zizongena ezi points ezilandelayo ziyosincedisa xa udivosile naxa ufumene umntwana outside marriage udinga i-counselling once a month not i-counselling bantu abakwethu is not always reactive abantu abaninzi bacinga i-counselling kukuba uyocetyiswa xa kukho into eyenzekileyo i-counselling ayikho reactive sometimes i-proactive uke uthi nje tata umfundisi kha ukuthethe uthini ngam nabantwana uxelelwe into singareact intweni yenzekileyo and nasemitshatweni yenu nina i-counselling nifuna the reactive counselling so ukwenzela uba umane ukhunjuzwa then ndithi ke umuntu odinga counselling umuntu otheni ozele engatshatanga ubuzele ungatshatanga okanye nabantwana ohlukene nabo ngedivorce you really need i-counselling sithi i-counselling uzisa wena uthi tata umfundisi khawundikhanselishe nam ndizotsho ndithi andinanto hamba namhlanje kaloku anosoloko ndixake oko enye into iingxaki zabantu abazele bengatshatanga ziyafana i-most yazo so xa ufikile ngoku mna ndizofike ndikulumkise ngengxaki ongadibana nayo ungekadibani nayo so i-counselling prepares you it doesn't always correct you it's not a corrective measure always but it's an equipping way sithi ke do not divorce your partner conduct yourself in a way that will make your children learn to fear God ziphathe ngendlela ezokwenza abantwana bakwazi ukuhlonela bani uThixo inini ke lento during marriage but before next into endiyicinga ngoba befama ndingasazala abantwana abaninzi ngoku siyevana ndingazala abantwana abaninzi ngoku sivene xa ndicinga okokuqala bove bakuxake nje kwalapha kwinantsika kwii-contributions ze-Sunday school zecawa ubone uba yeyi xa kuthethwa kwe-contributions sobhatalela abayi-3 kusashiyeke 5 uyabhubha ke ngonawe uyazibombe ndiyabhubha ucaphukelwa kaloo mama uchaki wamabhongo xa efake i-spreadsheet phaa abasivule bavele bathi okay si-spreadsheet somama uchaki sendiyazi ningasazala kakhulu at least abantwana abaninzi bangaba ngaphi awunyanzelekanga andithi kutsho uThixo hayi uzala umntwana omnye engathi ilukhuni ngaphandle uba ufumene yena yedwa khona umahluko phakathi kokufumana yena yedwa nokuplena umntwana omnye kodwa yeyi yabona into endiyibona ngoku mna akhona amaxesha ngendabona ngathi kungcono ungazali xa ungazalanga uba wena uziphethe kakuhle then you have peace ngoku xa uzele usathane une-weakest link apha endlini anti ndingenizibona ii-gangsters abantu i-mafias uba zethusana ngee-family members athi umntu ndifuna undinikezela post uthi xa uthi uyala athi ndimbonile umntana akho ephuma e-ABC crèche andikhakalele ehlelwe into ebimhle asho akubonisa ifoto so which means
unendawo angakubamba ngayo uSathane xa unabantwana. Uthi ngokuziphethe kahle uthi haleluya hozana. Uyabona ungena unoteksi uphethe isibhamu. Unyana yakho udlwengule umntana noteksi. Yo mina ndikavula shame. Ngeke nje ndizibethise ngonoteksi. Xa ebuza uba uphi unyana yakho? Mama Leshi ungathini? Naku unoteksi uhamba hayibo mama lemujani. Hayi uthi angalandula athi khanga ngambona umgqibele kwinsuku ezintathu ezigqithileyo. Hayi mina shame hayi ndimnika isikhiya mina. Unoteksi thatha bhuti ulandla. So imbi ngalonto ubuzele ubomi bakho busengcupheni. Uyazi ba umntana wakho uke ayomosha umzalo ongenangqondo. Umzalo ongenangqondo endanoba adile nomntana avela adile nomzali. And kwinto endiyivileyo umgentsana ngoku kuthiwa ikwi-law kutsho abantu nizophikisa ke nina ethi uba unyana kaMchagela umithisile usafunda uzokondlelwa uMchagela. Ya kuthi njalo ngenza wena Mchagela. Uzofakwa isupport apha kuwe. Uncama. So ukuzala into embi. Into esiyenza kubifunwa ngubani? uThixo. Walijonga usiza umodwana ba. And noba ungancama uthi ube manzi maprinsana uziphephezele. Hayibo kuthiwa ngondliwana ngenkamnkam kamakhulu. So niyakubona ukuzala? Umakhulu akenzanga into. Kodwa uzibona sele sondla. So that's why kufanele singabazali siqiniseke ngabantwana uba bayeze ecaweni xa usakwazi ukuba lawula. Ungamshiyi umntwana ekhaya. Umntwana wakho noba uyadlala makadlala icawe. So sithi ke in marriage ke ngo after birth xa usowuzele ke ngo bendikulanda isana uzala kakhulu. Khawucinga ngoxozala amakhongo ayi5 avela mithi sonke. Kuyoza malini kuwe? Mama Lish awuzuvela uresign. Kungena isupport eziyi5. Baxhuthisana ngayo ngathi xa ingena isalary yakhe ngathi iqhuthwa ngamadlanga. Ngenxa yabantu uba abantwana bakho bayi7 isupport eziyi7. So imbi kakhulu lento ethiwa kuzala. Wena ungatshatanga bengavami ukuyazifaka lo mhlola lo. Because abachatileyo benza kuba kuyi-order kaThixo. Umtshato yi-institution kaThixo, abantwana yi-plan kaThixo kodwa exakekisayo. That's why ndake ndasho ndathi xa ungumzali musuku ucingela uba uyahlazeka xa abantu abakho bebheda awunanto yakwenza naloo nto. Wena uhlazeka xa ungabakhulisanga kakuhle. Uba ubakhulise kakuhle abantwana uzoba right. But yilinde support. And ingathi ke ngoxa kuthiwa ke ngokukho isupport etsalayo ungamthengela ibhlukwe isoguga enye ingabe nandayo kuyibekela. Andithi imali yakho aloku lobumthenga la ngayibhlukwe yilihambileyo iye kwi-support. I-shirt ubigugile makayisike. Ibe ngathi ile khola sikikhola le. Andithi kaloku imali yempahla iphi iye kulomntwana. Ashaya nge-Chinese collar. Then uba ngaba uyacawa apha ecaweni amane ethatha kwezi mpahla. But uthatha mgqibeli xa sebethathe bonke abazalwana. Uba inkulu yakhe impahla siyithungi as long inxibeka. Because sibhizi sibhatala ntoni? Support. Then in marriage ke ngoxa sewutshatile how do you prepare to raise godly children? Impress God's laws to yourself and your family. Imithetho kaThixo yitsolise kuwe nabantwana bakho. And uyitsolisa njani? By letting the law of the Lord control your entire life.
umthetho kaThixo mawulawula ubomi bakho bonke. And into endiyiphawuleyo ndiphawule into yoba abashumayeli bazama usityhafisa bafuna sikholwe ngendlela efunwa ngabantwana. Uphawula uba ublackmailwa ngokuba yive bantwaneni uba wenze kanjani umsebenzi kaThixo. Ucaba kuzoba ngabantwana abantu benqanda bathi ngathi mama unikela kakhulu, ingathi mama uzihamba kakhulu inkomfa, ingathi mama utheni. So fanele ilumkele lonto. Impress umthetho lo kaThixo to your children. Xa kuthiwa impress kuthiwa utsolisa ndithi. Utsolise. Next. Sisikwi marriage ngoku andithi. Mzonganga. Kwenzekeni? Ino kuthiwa mandiyeke. Number 6. Display your own devotion to them by putting them as the reminder through let them faka God's laws pa kwi bracket sithi and siyayazi ke bazalwane lana ndithi Deuteronomy 6 mamalisha ngiqonda ubani senengxaki Deuteronomy 6 kuthiwa ithini imithetho kaThixo thetha ngayo phi xa usekhaya uthethe ngayo endleleni uthethe ngayo xa ulala uthethe ngayo xa uvuka uthethe uyibeke phi kwi doorpost ube nansi ibe ne regalia about them impahla zakho and then nasemageyithini ubeka le mithetho ebesiyishulta nomkhatshana ukuba yonke into mayikhumbuze umntwana ngoThixo kwakho. And ke ngoku ulive yasinceda abantu bethu abanaxesha la kubukela DStv no Channel O nazo zonke ezi zinto. Uba usekhona umzalo one DStv apha ecaweni nexesha lokudlala. I-DStv kaloku ndicinga mna xa unayo you are working against what you are building. Because i-DStv abantwana babukele into ungafuni bazibukele xa ungekho. Ngaphandle buzohamba nayo ifake emotweni i-decode. Ngoba nabane hayi masingasho. Umuntu one-DStv ayi ungcono ube no YouTube bazomabuse naye andithi. Kodwa ke at least uyazi ba wena uYouTube ubufuna babukele icawe yase Christian Family ayikho kwi-DStv. So ngizama ukuthi at least uYouTube yindawo abanga right xa befuna ukuba right because ikhona neplatform yecawe yakho phaya siyevana ke. Ingavele ube nefamily engambukeli you live. Yabona uThixo saba ne grace nje kuThixo abantu abethu bave basikhumbuza bathi ayibona ibhatalela le decode because asibukeli. Khanselisha lonto sayibeka pha. Kukhona abantu abangabazalwane ababhatala 1000 no 600 babhatala compact. Ufuna ukubukela ibhola. Usigxabhayo womzalwane xa engwase Christian Family. Anandaba lezi icawe. Wonke umzalwane one DStv apha ecaweni unoSathane. Ngantoni? Umzalwane lapha ecaweni ngoku uyothenga lanto yokujika iTV yakhe ibe se smart TV. Kwakuthiwa imali enane landa? 1000 1.4 uba ngaba unayo imali uzoyicela pha ku ndizokuthembisa uba ndikakunika nini andizokunika amandla okuthengela lanto ukwenzela uba ube no YouTube iba no YouTube lanto kaloku xa nisithi iba se smart TV fambe nayo YouTube ukwenzela uba kubukelwe uYouTube umzi wakho wenza ube icawe. Abantwana abangayifuni icawe maba end up bengawufuni umzi wakho because umzi wakho fanele ube yi-extension of your church. Yimani ke baba kukhona amazwi acritical adla ngokutshiwo kuthiwe abantu abamke xa ndisekhaya abafuni umfundisi bafuna utatabo. Hayi mna ndiyifuni shem ningalinge ndenzele loo nto mna kodwa ndingumfundisi umfundisi akwazi uba ngutata na ayibo. So xa kuthiwa ndingumfundisi for me ndicingela uba into yokwenza ne-morals ne-beliefs. So xa uthiwa mandibeke ecaleni ubufundisi mandibe nantoni
and abanye abantwana banamabhongo ecareers zoyise. Umntana principal uyavuya xa uyise nguprincipal lapho. Kodwa thina funa simanje siyikhupha sibe ecaleni uba emntwaneni yiba ngumpriest kwakho. Indoda ngumpriest, umfazi umprofeti. Prophetess, kenze. Sihleli nabani lana? Prophetess. Abantwana bakho mabazi uba eyona nto ilawula lo mzi yinto yakwamoya. That is, masibe spiritual njengamagqirha. Emagqirheni yonke into yakhona yakwamoya, kuyancindwa kwenziwa yonke into ngumoya all the way. So asikwazi ukuba kuthiwe hayi ulwazi bafuna utatabo ayizigezela lapha. Okokuqala nje into yoba umntana azi uba ungumzalwane, ungumfundisi, yenza akwazi ukuziphatha ngendlela econsistent with who you are. So ke mhlambe subitsho ku context ethile but andifuni mina pha kum ningalinge nindifundise loo nto. So ndithi amen futhi. Xa uthiwa olwazi abafuni umfundisi. Umfundisi into efunekayo nje. Nabanye abantwana baxakwe nje oyisababizwa yini bahalela uba ngabantu ababefundisa. Aba bamuthiwa mabangafuni umfundisi. Ugezela la. Obuhle bafuna abani kumfundisi. Daziba mina umfundisi kuyena abaphatha kakuhle abantwana kune-husband. Usuzigezela lapho. Kanti umfundisi ngamageza nabefundisi. Hayi, aba bantwana lento bangxamile uyise uvela abe ngumfundisi nasekhaya. Kanti intoni ubufundisi kanti? Kubugeza kusho ukuthi uvela geze nasekhaya. Azana usigezela la. Mina ngumfundisi 24/7, ngumfundisi eCheckers, ngumfundisi egarage, ngumfundisi kwami. Nomkami lo ngumfundisi wakhe. Funa mane endise cry room. Ndike ndidla ukudla okungcono ndodwa. Ndibe ne cry room pha ekhaya. Ndikagezelwa la. Hayi, umfazi akafuna umfundisi ufuna indoda. Kanti umfundisi akwazi uba indoda. Ingathi umfundisi sisilwanyana esithile esingabhadlanga efanele sishiywe ecaweni ukuyoba into engcono ihusband. Hayi uyadlala. Sikwi-marriage ngokwandithi. Sithi ke display your own devotion enza abantu abakho balandele wena. Yimani ke xa abantwana bengekakholwa bayamthanda umama odevoted kakhulu ecaweni. So kufanele wazi uba la magama athi ningabakhubekisa abantwana. Akuthetha ukuthi nithi xa bekhubeka kuba udevoted kakhulu uzoyeka. Zikhona efanele bakhubeke benze lento yenziwa umuntu okhubekileyo. Because la verse iyaba threatenisha abazalwane. Lethi nani bazali, uba umntwana ukhutshwa idiscipline okanye umntwana ukhutshwa inkolo, makakhubeka uhlala emkhukhwini eAlexander. Ezimpukwini. Asishiye thina si devoted. Akekho umntwana efala kunqande athi ngathi ude wazinikela kakhulu maphumla. Number 7. Dide zingaphana nento? Ithanda ke nina kuyathembisa. Number 7. Train them in the ways of the Lord or godliness. Upapa uzofakaza ntoni bethu? Wonke umntwana omepha uzofakaza into ithina namhlanje. Uba uke wathethe enye into ngaphandle ko building up the temple sobayeka bona kodwa nina nizolanto. Sithi ke batraine abantwana izindlela zikaThixo. Uba traina kanjani ke? Take them to church. Kangoba sisindweza ndaba ngenza kanjani shemba nibe nemali because sebhiza apha ecaweni. Kukho into bendiyicinga ngensana qha ndiphethe ingayazi iphinde be delicate. Bendihalela sine uba abazali xa uthiwa kuye enkomfeni akhwele nabantu abakhe emotweni yakhe balala endaweni enye as a family. Qha yaphinde yandichana ukuthi khona aba bangenazi families so bawuvele bacaciseke kakhulu. But I think ungayenza once now and then. Okanye sazi uba mhlambe kuya ifamily ethile izocela uba tata thina sicela ukwenza lanto kule intoni kule inkomfa singavele senze lonto sonke sitshintshane sazi ba ngomgensana elifuna nithenga i7 seater ne8 seater enze banifake yonke ifamily nempahla yayo nike niyolala endaweni enye nilaleli kuye ecaweni sitheke
not always but inkomfa ethile nakhona kube i-couple enye okanye ezimbini ngenanzika. So take them to church. Allow co-parenting with the pastor or spiritual leader. Most yabazalwana lapha ecaweni shame ngeke ndibaxeke. Uyazi abantu ababo xa bonile babazisa kum, so bayayivumela uba ibe i-co-parent. Kaba abanye bade batsho ndokusaka umntana umfundisi. Kaba wade watsho omnye avoid phambambe wathi tata siyakubulela. Yazi abantwana bethu bakhula kakuhle because umntwana umzekelo andithi uTimothy inoba wancedwa yi-co-parenting umama kaTimothy because babemkhulisa kunye, because ingathi uTimothy mos wadibana noPaulos ena 16 plus minus 16 years. So surely ke ngoku uncedisile pha ku-unique uba nje buyise engumGrike ngapha engangeni kule nto yokukhuliswa komntwana enkolweni abe khona uTimothy unantsika kwecala uPaulos. So vumela ntoni i-co-parenting. Ungavele undihlebe kwabantwana. So co-parenta kanjani ngoku? So abantwana bakho benze bamthanda umfundisi. Abantu abakho benze babathanda abefundisi. Benze abefundisi babe zi-celebrities zabo abantu abakho. Uba wenze loo nto ke yenye ye-key yokwenza abantwana. Uba abantwana bakho bavele bathanda uDr. Khumalo nabo bonke abadlali bebhola, hayi ke wenza i-soccer stars. Kodwa ubufuna abantu bakho mabayithande kwinto enecawe phakathi. Kaba enye ndisayicingayo uba siyenzena. Leyo kuba siba xa befuna ukuya ku-gospel shows sihambe siyohlala nabo pha kwezi zaba abapretenda ngcono, because abantu bacula abapretenda bahle benyaka bengathi basemoyeni, but bakhona abanyaka amangcono ongakubathathe mhlawumbe uke ubasi. Abekho abacula abangcono ya nabanyaka mabade babe njengaba basileyo uke nje uba, because into ayizamayo apha uzama uba abantwana bakho babe kwi-gospel nayo yonke into enokwazi ne-gospel. Uyabona mna umama wandikhulisela kwinto yecawe, even ngobe ndingasindiswanga bendihamba into zecawe. Ndikhumbula ndandiphi na apho ndade ndaya eMaluti, ndandihamba zonke i-gospel concerts. Khona igame kwafika ichoir ekuthiwa yi-Sugar Bush. Ngubani oyikhumbulayo? I-Sugar Bush choir yayinengoma ethi glory to God, hallelujah, glory to Jesus, hallelujah. We kwenyuko Sugar Bush namapolisa semthatha uma osisika Mhlenga aba babecula kulo choir namadoda nasewisile bepeca imilenze pha kuya ngakhona ngoba bene actions ezithile. So uPaul uba umntana wakho uyazithanda imvusela noma ufika eminyango ngenxa ba wenze elilizwe la kwaThixo laphila kuye. Lento ndike babantu saxakile uba sizoyithini le gospel shows xa sibona opretenda ngcono ngeke sibakhaphe. Ya uhlehle kudala emane ehalela qha andiyivumi into kwandingayazi. Ya bakhona abantu abanatsika abangcola ngcono, ungake nje uyohlala pha abantu abakho bake bonwabele loo nto ukwenzela uba into yabo ibe about the gospel. So take them to church, allow co-parenting with the pastor or spiritual leader, allow co-parenting with fellow believers. Mamalish xa osisindweza bethi babone umntana wakho esenza into ethile suvele ungxame, yivumele i-co-parenting. Kodwa nawe sisindweza xelela umama Malimi, suxelela thina, because sothi ungxamile umama Malishi ngathi uyive seyiva ngomuntu wesithathu. Kaba thina xa sibona umntwana womntu sikhala simfonele, ayinaku sibona umntana wakho apha ehamba nentombazana ngaba ngudade wabo, and ungcono usube wrong umkokele ehamba nodade wabo kunoba ube wrong kanti akangodade wabo. So abantu abethu maboyike babaleke umjungule endleleni, babaleke nawe. Yivumele mzali i-co-parenting. Xa umzali ekuxelela umntana wakho ba akacimele ecaweni, kangaba uba bethu i-co-parenting ikhona ngofamba abantwana bokwabona bedlala uyabaqhwetha noba ngowakho.
Because co-parenting, and it takes a village to raise a child. So number 3, allow co-parenting with the community. Vumela abantu basekuhlaleni. Suvela uthi hayi ke wami umntwana kade ayenza kwayo ndiyamazi wami umntwana. Susigezela. Abantwana bayaqhatha. So if awuyivumeli co-parenting, awuzokwazi ukuraise a godly child. Allow co-parenting with other stakeholders like teachers, transport drivers, abantu kuthiwa ngomalume khawukuba kholelwe. Xa besithi umntanakho sihuthisha sincame. Because lo muntu odriver le taxi nguye ozokuncedisa umntanakho xa ndise ndiyomlanda esikolweni ulibala kudlala nabantu. So allow that, pray about them, and don't lose heart in training and exposing them to God's word. Ungatyhafiswa mamalish imiphumela. Qhubeka nokutyala. Niyakhumbula uba emakhaya intsimi yayityalwa koko noba idithele nto. Kufaka imanyolo manuphosa uthandaza ungayeki uthandaza ngomntana wakho. Number 8. Spend, inoba incwadi yami ndizoyibhala kule into. Incwadi yami yokuqala. My friends, besiye kwi-retreat ndibulisa omnye umfundisi uthi uyibhala nini kancwadi zange watsho ke niyaqala. So ndizoyishaya ngoku. Uthi bafuna ukufumana i-PhD points ngencwadi zami. Nazi ke uqala incwadi. Spend enough on their spiritual education more than secular education. Bazalwane ake niye ke lento siyenzayo. Yokuvele xa kwinkomfa vele sizazi basinayo imali. At least i-Christian family kwinkomfa ye-Sunday school yonyaka ozayo make siye ngobuninzi. Umuntu nabantu abakhe and sasithe asibafuna abancinci kakhulu building up the temple aba. Kodwa xa building up the temple beye nomgensana, we are happy with that. Bayobona nje environment abantwana kaba nami ndiyakhumbula umama wayethanda ukundisa ecaweni kaba ndikhumbula sisiya elusikisiki ndizova ngosendimdala uba sasiye elusikisiki sikhwela ibhasi. Ngoku ndixakiwe le ndlu ihambayo safike sahlala kule ndlu esilinda abantu bayangena abantu ndixaba yindlu etheni le ime esithubeni sahlala ndasemncinci sahlala kule ndlu kwathi kusuka yabihamba semncinci. So ndizama ukuthi abantwana ikhona into eba ima ukubhaqa into ezintsha uexplore. Yeah, abantwana mabake bayofika kulanto ento ye-region noma nizohlala i-hour ngenxa babehlupha building up. Utsho nje hey tata building up uyahlupha ngondixala sihambe okanye manje tshintshana nithi xala no building ngenye imini ahlala nomgensana noba i-hour. Yeah, but i-environment yase-regionini is-safe noko ngeke kufane because asibi kwezindawo abantwana abangebiwa. So ndizama ukuthi noba sibavalela abantwana abancinci kodwa awukube intentional ngenye imini uba ndiyahamba nabam ndiya ku-Sunday school bofike babona intente babona abantu abagradayo begrade ecaweni and so forth. So spend on their spiritual education. Mayeyo solo ngathi into yecawa uzoyenza xa ukho imali. Nohlelo sifuna ubabona ngoba bephansi kwenyawo zabantu abagrade up. Take them to the children ministry the same way you take them to school. Enye into efana niyenza abazalwane intentionally ake nizoba dropa most yenu niyayenza ke lonto. Nizoba dropa uma umchagela aphinda communicate nizobalanda ngalandlela nenza ngayo ezikolweni. Send them to revivals. Kukho into besiyenza apha ecaweni mamalish gciba soyenza ngosesine account ka revivals. Abantwana balapha ecaweni xa kuvalwa izikolo babe bayohlala abo khona i-revival. And noko nobe besonakala bambalwa kodwa kongefani. Kwaziwe ngokuba njengoba kuzoba nguDisemba sitargetha nabazindawo ezimbini abanye bohlala kwenye kumisa intente ezimbini ngexesha elinye. Because into endiyiphawuleyo
abantwana bethu uziya xa befike kwaba bangakaguquki bazibona bengcono bona sebeguqukile. So at least ngoxa ufike ententeni ubona nalihede neca kwakho alithandazi wena uba ne-courage yoba manikade ningathandazi njengaye. So kulapho bafike babone khona abantu abaspiritual kunabo. Kulapho bafike bafunde nokuba actively involved. That's why ke ngofuna siyigcine la account ka revivals and sekhona efridge ngoku yakhona kuzoba mnandi sizowafakela inyama pha mama lisho 2 kg andithi because inyama ngobe kunyanzeleka bavele bayigqibe but ngicela bafuna sibathenge yiphi inyama engabizi inyama ebaninzi engahlala ixesha elide shaya ngaka boxer yima kanti ikhona ingxaki ima sena kana ifumana i-obituary ekutsho loo nto I mean cause of death. So sithi send them to revival so kwenza loo nto ngoku sizama ukwenzani ngaloo nto raise godly children. Aye phaa kwi-revival noyo betshaya intsangu uzofika phaa ngenachance akuyitshaya because abayitshaya abanye. Take them to conferences. Don't allow them to have divided devotion. Once wambona ubukhulu interest ebholeni ngaba siye sabanqandolwa kucaca uba bamane bebukela la bhola bedlala le bhola idlalwa i-game sathi asiyifuni because ngokuyizokwenza uba babe nomdla kwinto ezahlukeneyo ezingafaniyo. Into angabayenze mabafune siba seconcertini sona seconcertini ngolwa uyayifuna concert yeah i-show into gospel show sinise noba kusegoli sihambe sinaseka koMontrose si spend on our children. Yes Lily fazi kandiri ake sizwe Amen tata. sizela uma mmozi shem unoba ukhathele usingaye hey kodwa makesimshele izandla lo mama because kuba bengomnye umuntu ngephi ngesekhaya eyogqibezela amathambo eyohlamba izitya nabantu abezombona yini intombi sofisa ukugqibela lapha ngoku you know. So zama ukuthi you are the best but ke ubufuna ukuthathwa uhambo ngathathwa ngo ndiyakuncebela kodwa senigqiba okay hayi she is the best she even if I have to say it. All right Lele Amen tata. okay to be safe she's one of the best. Yeah. Yes. Okay. Chem, ndizive ndikhalela ukhomenta kule party ye revivals and holidays. Though ke ndingekho sure uba kahle kahle ndizothini. But ke I think it's just to put a stamp nokukhuthaza kwabazali because ke nam I'm one of a previous youth, though ke ndisay youth. Yeah. But ke I remember imvuselelo yethu yokuqala eyayisengele I think it was 2015. So it was just after my matric. So it was very exciting. Sihleli phasi baninzi sibancinci. I think ke umntu owayemdala wayekhona constantly it was uTata uPort. But ndizama ukuveza uba it's something that is very good, more especially for umntwana ozimiseleyo and who wants to be serious. I think it had a very good impact, though it was not the only revival, but that was the first one. Then yenezinye zaqhubeleka. Enye into endiyakuyo is that uye ube it's an environment to stretch yourself and to grow because wakuvele kwenzeka kuthiwa hayi ke abazalwane basemagate abazi namhlanje akujonga abantu abazocula yo so kube nzima but I think it was a good environment for us uba sikhule and also basike sibe serious nongakwazi ukuthandaza afunda all of those things nje tanta so it's just an encouragement for abazali. Then you see vele bazali it's more like a camp holiday camp kodwa ungamthumeli umntwana engaphathanga no Auntie Caroline lo umntwana mphathisa uAuntie xa yapha ungavele ngaphandle ba unamali xa ungenamali uyatsho umfundisa na Auntie phatha noba ino rocks
Yes, libabi. Uthi ukuhlala at revivals is the best data. They helped me grow in fellowship, faith and serving. Then unzame yo. Ya kodwa ke niyazi na i-revivals ba ayivinge nanzinkinga because seva kuthiwa abanye baphume ebusuku bongcolile ematyini babona amakhwenkwe namantombazana babona phaa ku-2 okanye ku-1 ebusuku bencokola ematyini kabo omnye wabantwana ngulowo andigcwalisela xa ezohamba andibhalela amaphepha o-A4 abayi-3 nanibizana abantu kanene nalaa mntu ngomane kuyeke mamalisha babizana mzala mzala wengumzala hayi wengangumzala lowa Uthi ke omnye, please data mayibuye lonto. Lukhetho uphakama Pamela Hlabe sihle Ncizwa baphuma kwezo December revivals. mayibuye nini wanothi intoni bethu don't allow them ndithi ke abantu abakwethu masiyilwe mamalisha once wabona kho into engenelelayo engeso sono for that matter kodwa ezothatha i-devotion once wabona ungenele eba ne-interest kwenye into engeso sono siyayigudluza loo nto funa into enye qha next oliza sibafuna revivalini yeah masiye be careful to respect them bahlonipha abantwana kangangoba olwazaba bandazi bande abahlonipha kabantu akandafundiswa into ethi umntwana xa umhlonipha ungambethi phambi kwabantu qha xa sobona ubugeza kakhulu ke ngoku ibeke ecaleni inhlonipho noba lusuku lunye ukumbonisa uba nje banaye kuhlaza nawe ngokhathele akufanelanga xa ungumzali ube uyoyika into yoba umntana akho angxame hayi uyosangxame kakhulu amsibe naloo nto le because u-Eli phaa waba nengxaki wathiwa he honored his children more than God. If abantwana bazokhutyekiswa ingqeqesho mabakhubeke benze lento yenziwa umuntu okhubekileyo wathi komnye umuntu umntwana xa ekhubekile umnqande into yeni uzovela yenze kakhulu anamsebenzi uzoqhubeka nenqanda so ngizama ukuthi ba respect but be careful not to honor them more than God. Babi khona enye into umuntu bethe next teach them umama uMozi ke udla kweyikhalaza lento ngosekudala teach them cultural discipline and soke sihlalele funeka ke sibe ne Sunday ke baba apho soke sifundisa abantwana bethu maprince abantwana bethu bayi hybrid abazazi baba ngobani abantwana befamba noma bahlala nabelungu bazazi indlela zabantu abamnyama mchake bazi uba xa ungumuntu omnyama awunqwazi endlwini akunjalo ngane bazi uba xa ungumuntu omnyama isign ye respect kukumbulisa umuntu omdala xa ungambulisanga umuntu omdala umdelele bazi uba inzipho azichetyelwe endlini andizazi so this cultural discipline andaba kwaZulu na aniyazi nto ingazi inzipho azichetyelwe endlini ngamaZulu anjani la ndaphoxa ngomyutala nje apha eWema mna ndicheba inzipho wathi hawu ndabona ndacinga ke mna into yakwaZulu wathi hawu yima akuye konqene uba mhlawumbe izipho zotakela ekutyeni yaye ngathi ayikhona into ayisitsho manje so uyabona ke ngokuthi lo mntana wakho xa efika emandiyeni makwazi ukuwabalisela their cultural way of discipline uba umntwana oqeqeshekileyo kwethi culture unje so you teach them how to show respect xa ubona umuntu omdala ndikhosha uba ise relevant leyo uyomphathisa because ukhama phara ngekavume but leyo kwazi uba umuntu omdala awugqitha ungambulisanga sizipho ukungabulisa umuntu omdala is equal to disrespect izinto efana sizifundise how to love in our cultural way how we discipline abantwana bethu bafuna ukudiscipline njengabantu abelungu kanti thina singobelungu thina so fanele azi uba kwi-culture yethu how to get married in our culture abantwana bethu kuba befunda nabelungu bafuna ukwenza i-dating asenzi dating thina so how to raise children funeka bazi abantwana bethu abantwana bakhuliswa kanjani in an African context how to dress in a umzekelo
abelungu bosibona bafihla amabele andithi thina asinangxaki namabele thina kaba abelungu abafuni nobuncancise in public kodwa thina sinamsebenzi thathi belugibisele umntwana nobundawo andithi asinangxaki thina asibisithana namabele thina yalithanda uliphosa thina abantu abamnyama ba-allergic ekutshotsheni kusho ukuthi abelungu bafihla amabele abantu abamnyama bafihla amadusu amathanga ke so mabayazi loo nto abantwana ukuthi njengoba uphalwa ngabantu abethu ba-cautious of amabele babe bejaja emaduswini babe bedlwengulwa ngabafana abamnyama so fanele ngosibafundise ukuba i-culture yethu ayikho inferior umxelele uba uzubaxelele esikolweni uba in our culture if bathi i-culture yenze kanje uvele uthi in my home ne-facial expressions umzekelo abantwana babelungu kuthiwa umntana esilungwini funeka xa ethetha umuntu omhloniphayo umbheke emehlweni kuthiwa ebelungini uba ubheke phansi uyadelela kanti kwethu i-culture uba ukwambheka emehlweni uyamdelela uba ubheke phansi uyahlonipha so mabayazi loo nto olizaba uba in an African context when you are talking to an elderly your eyes should look down ndijonge emehlweni lapha then xa sefike ebelungwini ke nguzoxelela uba you don't look down you look at them they should differentiate between cultures but there's no culture that came from heaven then elandelayo i-manners uyazi uba kukho abantu abacingela uba xa bengakwazi ukudla ngefolokhwe kwinto abayiluzileyo kukhona abantu apha athi xa ehleli nabantu abaphucukileyo ashiye inyama amane ebheka ngasemva ishiyekile because bedla ifolokhwe imani ke niyibona uba ifolokhwe iyayishiya inyama uyaqonda uyarhala ukuyibamba ngesandla qha uyacinga abantu bakwamasipala bangaka bazondithini urhalela nokudla icartilage le uhamba uncina kanti xa unokwazi uba hayi thina abantu abamnyama siyibamba ngezandla sihlamba izandla siyigole then abelungu they are not superior in their culture abantu abaninzi bazi-undermine kodwa ke nami ikhona indawo ukuyibona uba iyaxakisa kukhona le ndlela yokubeka ifolokhwe kuthiwa khona indlela yokubeka ifolokhwe xa ukudla usithi bekukubi yiyo nje ndiye ndiyoyike leyo enza afuna ukuyifunda okuba ndi-avoide yona kukhona indlela yokubeka ifolokhwe xa udla ngefolokhwe nafe ezama ukuthi ndigqibile ukutya so ubuvele wabeka noba kanjani uyofika kuthathiwe so ithetha ukuthi xa ubeke ngendlela ethile abafike bakuthathe noba bafike ungekho bayazi bawugqibanga so into ezinjalo ungazifunda without undermining ukubamba ngesandla ukudla kodwa lento yoba uzothi uyatya amaqhamzi itaka i-drumstick iyotshona le ingakumbi iphiko ngeke uyichole watula nyama ephayana usitya isilungu kanti abelungu bayakwazi ukuyijikeleza so fana nobuhlele abantu bamasipala mna somcagelo uyibamba ihlafuza caca ibifikile nje emnyama anti kaloku udla kwenja mosiqonisa so ithi ke point yam ungazifunda ezimbalwa but number last uzothi umuntu ngobe sicimba ngulast hayi le ndiyenda bona mani ngayishiyi introduce them to your family spirituality baba singabe nabantwana abasetyhula abacingela uba zonke into zilungiswa ngemethods abantwana bethu mabazi tatu umalisha uba ikhona into esike singayazi uba izolungiswa kanjani siconsulte our spiritual resources kuthiwa ke make them believe in the works of the unseen powers abantwana bakho mabazi uba akhona amandla angabonwayo ba-introduce to i-evil spirits bazi uba they are evil spirits utsho uba ngobani abasebenza nge-evil spirits bawaxela uba there's a Holy Spirit ube sobafundisa nange-African religious spirits the spirit of the dead uphala uba umntana wakho njengoba ethetha ngomoya ingcwele uyazi uba umoya ingcwele ukhethwe kwabanye osingamoya because abantwana bethu umchagele sive sibakhulise besetyhula bavele babe nengxaki engayifumaniyo
secular solution ba end up beqhatheka ngoba siye emagqirheni kanti xa benokwazi uba hayi ikhona imimoya esetyenziswa ngamagqirha ikhona imimoya esetyenziswa ngabantu abakhonza izinyanya then kukhona umoya ingcwele kwelithi cala then kuthiwa make them believe the power and the results of prayer, that is approaching the spiritual powers. Kusho mabazi abantwana bethu ukuba sometimes they have to approach the spiritual powers. Zeziphi spiritual powers is the Holy Spirit. It is God. That is ba ungasoloko ufuna i-solutions. Umzekelo ubufuna umsebenzi uyifakile i-CV uyenzile yonke into anti abanye bayagqaba bayofutha. So makazi umntwana there's another world that is powerful than the physical world, but kwelithi cala it is the Holy Spirit, kwelithi cala it is God, kwelithi cala it is Jesus. Kubalekile babamazi uYesu ba uluncedo bamazi ba uYesu nobusezulwini but uya intervene kwinto ezenzeka emhlabeni akafani nezinyanya ekuthiwa azikwazi ukuba sabandakanyeka kwinto ezenzeka kwelicala. So introduce your children to spiritual things. Bazi ba there is power, spiritual powers. As ukuthi the spiritual powers ezizikhusela against these evil powers. As ba xa ephuphe kakubi akho nto izomenza nto because umkhulu ngakithi. Singabe ngathi sizi victims because into abayenzayo ngabantu abethu bafuna ukuyokhuselwa ligqirha, bafuna ukuyofaka intambo, bafuna ukuyokwenza yonke into ezabakhusela kwezi powers because akazi uba nakwelakhe ikhaya there is a spiritual power ezibizwa ngoba umoya ingcwele. Umoya ingcwele simenze into yokuthetha ngelwimi qha. Sangam contrast with other spirits. So fanele sazi uba there are other spirits zabantu abalahlekileyo, then there's a Holy Spirit who's by our side ohlala nathi jalo, not ukuthetha ngelwimi. We can't reduce umoya ingcwele into ukuthetha ngelwimi. Abathakathi abathethi ngalanguage yakuthakathi into abayenza abasebenza qha. So fanele wazi ba sinomoya ingcwele osebenzayo. Uvele lezi yazi abantwana abaninzi they don't believe in spirituality. Once umntana akho mchakele what I don't believe in witchcraft. Hayi yazi ba wonakele lo mntana mxelele mntana I believe in there's witchcraft eyenziwa by the evil spirits. Then there is prophecy eyenziwa by the good spirit, by the Holy Spirit of ours. Apha ekhaya siphila ngomoya nathi. Then ngaloo ndlela ke uyobuzamile to ukuwenza godly children. Cela siphakameni ke. Asizamanga. Uphu papa. Ndinomdla njengomsuba ufaka zantoni. Ngomso udesexualizing. Lotho. Ya ndithande ukuba ndekele class yethu. Ndicela nizibambe izinto niphinde niyozirevise and nizenze practically ebantwaneni bethu. Bazi abantwana mgenzana uba xa isifundo simxaka kakhulu there is another power they can approach. Ungavela uthi umntwana uyandehlula mni maths andikwazi noma ndithini yazi uba tap into the other into other forces, you know. Cela ke sizovala amehlo sithandazele ukuthi xa sinikeza ubulumko nabantwana bethu nani bantwana sisho sathi nizokhulisa abantwana nani uba ezinto zibe embedded in our minds zihlale masithandaze Thixo wethu namandla. Siyabulela ngezwi lakho, siyabulela ngokuxhotyiswa nguwe, and we pray that you may help us, Heavenly Father, to take the task of raising godly children very seriously so that we won't be dealing with damage control. Singabe ngabazali abathandazela ukuthi Thixo alungise abantwana bethu abonakeleyo. Sibe ngabazali aba proactive in planting the seed that we want to reap. Thixo wethu namandla, we pray that you may grant us patience. Ukuba Thixo wethu namandla noba abantwana bethu they are not the best that we want, but help us to learn to appreciate what we can get from them. And we pray that, Heavenly Father, the Holy Spirit would intervene
and do what only you can do ebantwaneni bethu. Singabancami nabangafuni ukuza ecaweni, singabancami nabaphuza utywala nabachaya intsangu. Help us Bathixo wethu namandla uba nathi sikholelwe kumandla kamoya, sikholelwe emandleni ne-results eziza nokuthandaza. Sazi uBathixo wethu namandla xa izinto zisixaka sibhenela kumoya oyingcwele. In Jesus' name, amen. Thank you.